He is a miracle working God. He is a miracle working God. He's a wonder. He's a miracle. He's a miracle working God. Greetings, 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 and welcome or welcome back to this channel where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. Now, we've been doing a series on miracle signs and wonders performed by Jesus and his disciples throughout the books of Matthew, Mark, Luke, John, and Acts. We're in the book of Mark now. And there is an unfolding story, because if you listened on Sunday, you would have heard that my house was broken into, my equipment was stolen. So you've been getting unedited videos, but that's probably a good thing. Straight from my phone. Yesterday, my laptop was found. I don't have it in my possession yet, but it has been located. So I want you to just praise God with me and understand and know that although my equipment was stolen, and the last time that happened, everything that was stolen was restored with upgrade and brawta plus tax, right? But this time, as I thought about it, Holy Spirit tapped me on the shoulder and said, "Remember, the currency of the kingdom is souls." Who have ears fi hear and understand? Wi understand weh mi a seh and know how fi pray. Yeah, so today, mi a go read from the good news about Jesus as according to Mark chapter 9 from verse, weh mi deh now? From verse 14 to verse 29. Yes. Mark chapter 9, from verse 14 to verse 29. And memba now, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below, and share this video wid at least one somebody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning by the grace of God. So here we go. The good news about Jesus as according to Mark chapter 9 from verse 14 to verse 29. When Jesus and him three follower dem reach pon di flat, dem see one big crowd a people gather up round di other follower dem, and di law teacher dem did a argue wid dem. When di people see Jesus, dem did shock, so dem run go meet him same time. So him ask dem seh, "A weh unu and dem a argue bout?" One man inna di crowd answer seh, "Teacher, mi bring mi bwoy pickney to yuh, weh have one demon inna him weh mek him dumb. Anytime di demon tek control a him, it mek him fling dung himself a ground, him mouth froth up, froth up, him grind him teeth and tiffen up himself. Mi beg yuh follower dem fi run out di demon, but dem couldn't do it." Jesus seh to dem seh, "Unu people inna da time yah, unu nuh believe. How much longer mi haffi tan yah wid unu? How much longer mi haffi put up wid unu? Carry bwoy come to mi." So dem carry bwoy to him. When di demon see Jesus, him mek di bwoy start shake hard hard same time. Him drop a ground, start roll bout, and him mouth start froth up, froth up. So Jesus ask di bwoy father, "How long since him a suffer so?" Him seh, "From him a likkle pickney, sah. Whole heap a time di demon fling him inna fire and inna water fi kill him. But If yuh can do nothing fi him, tek pity pon wi and help wi. Do." Jesus answer him seh, "If yuh can do nothing fi him? If yuh believe, anything can happen." Same time di bwoy father bawl out, "Mi believe. Help mi fi believe more." When Jesus see seh one crowd a people start gather up fast fast, him chat to di demon trong trong and tell him seh, "Yuh spirit weh mek di bwoy cyaan talk or hear, mi a tell yuh, come outta him and never go inna him again." Di spirit bawl out and shake di bwoy hard hard and come outta him. After him come out, di bwoy look like one dead man, and nuff a di people dem seh, "Him dead." But Jesus tek time, hold him hand, and help him up, and him tan up. After Jesus go inna di house, him follower dem aks him seh, "Wah mek wi couldn't run out di demon?" Jesus answer dem seh, "If unu nuh pray, unu cyaan run out dem deh kinda demon deh." A God word dis. Thank God.